Үтүө күнүнэн! Бүгүн эһиэхэ ийэлээх аҕам хайдах билсибиттэрин кэпсиэхпин баҕарабын. Аҕам Амма Покровкатыттан төрүттээх, ийэбин кытары Соморсуҥҥа билсибиттэр. Ийэм бэйэтэ Хатас. Аммаҕа Соморсуҥҥа иитээччинэн үлэлии барбыт. Оннук үлэлии сылдьан, биир күн дискотекаҕа, дэриэбинэ кулуубугар көрсө түспүттэр. Аҕам онно диджей эбит. Оннук гынаннар таптаһар сүрэхтэр холбоһон, аҕам киниэхэ серенада бөҕөтүн ыллаабыт. Индийскэй киинэ курдук бэйэтэ. Аҕам миэнэ ырыаһыт. Хомойуох иһин алта саастаахпар суох буолбута. Үс саастаахпыттан сыанаҕа ыллыырга үөрэтэн, ырыа бөҕөнү үөрэтэн, оҕом ырыаһыт буолуоҕа, артыыска буолуоҕа диэн баҕа санаалаах эбит. Алта авторскай ырыалаахпын уонна бу бэс ыйын ахсыс күнүгэр концерт тэрийээри сылдьабын. Онон мантан ыла мин контеммар, мин лентабар бу ырыаларым тустарынан сырдатан иһиэҕим. Мин ырыаларым терапевтическай диэн ааттаналлар эбит. Ол аата наһаа чэбдик киһи санаатын уоскутар, сааһылыыр, сайыннарар уонна баҕа санаа туоларыгар игин көмөлөһөр. Онон подпискаланыҥ.